Nan dam ṭha hna maw? March ningli zaanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tu zaanglei kan ruah ding pawl he pakhatnak ah atu lio CC le CB remdaihnak kong he pehtlai in Dawnkhangtu thil pawl le dawnkhangtu CDF phu cheukhat le an lam a phittu remdaihnak kong he pehtlai in lam a phittu hriamtlai phu tete an um. Mah pawl kha ka van langhter lai i cu lawng si loin CB le CC karlak ah hruaitu cheukhat bia chimmi nih zeitluk in dah mipi thinlung buainak a ser timi zong kha fianternak ka van tuah lai. Pakhatnak, pahnihnak ah KIA ralkap TNLA nih an rak tlaihmi hna kha an dirhmun zeidah lawh timi le cun CDF Ngawn Chinland Defense Force Council amah te an dirmi kong he pehtlai in Ngawn Union Council le a ṭangṭi phu hna nih CNF an mawhchiatmi kong he pehtlai in Ngawn CDF nih fianternak a tuah. Cu lawng si loin Chinland cozah pi zong nih statement cathanh a chuah ve i zeidah statement chuahmi le cathanh chuahmi cu a si timi kha tuzan ah fianternak ka van tuah chih lai. Cun CDF Ngawn ram nih an chimmi pawl zong kha fianternak ka van tuah chih lai. Cun kum li chungah Chin mipi minung zeizat khi dah nunnak a liam cang i minung zeizat nih dah hliam an tuar timi le a dangdang te hna kha update ka van tuah chih te lai. Thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantuk in nifatin in Chinram chung a cangmi thawngpang Laiholh tein theihpi nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe na tuah ve law subscribe na tuah ahcun automatic in na phone chungah thawngpang YouTube ah kan chiahmi pawl kha lut peng lai na ngai kho peng ve lai timi kha hmasa bia chim ka van duhmi a si chi biahmai phun in. Okay, thawngpang chung ka lut lai. A si ahcun pakhatnak ah Chinland cozah le CC tonbiaruahnak an ngeimi an ngei cangmi le drugs an suai cangmi kong he pehtlai in a tang rihmi kar an hlannak dingah zei phu nih dah zei pawl nih dah dawnkhamtu an zei phu pawl khi dah dawnkhamtu an si i lam a phittu le tutan remdaihnak ah harnak a chuahter khotu phu an si hna timi kha ka van langhter lai. CC le CB cu nan theih bantukin February ni 27 ah tonbiaruahnak an rak ngei i Mizoram chungah tonbiaruahnak an ngeimi kong he pehtlai i CNC Chinland Council Chin National Council timi kha dir ding ah kam hnih karlak ah lungtlinnak an ngei. Lungtlinnak an ngei i statement te pawl an chuahmi le Aw meeting ah zeitiklah discussion an tuahmi le kam hnih karlak ah lungtlinnak an ngeihmi kong he pehtlai mipi sinah online chungah an langhter i Chin mipi tampi siseh, Kawlram mipi tampi si hna seh, tlangcung hriamtlai tampi zong nih lunglawm tampi zong lunglawmnak in kan khat cio hna. KIA sinah NUG si hna seh cu tlangcung hriamtlai phu zong nih phudang zong nih statement kong he pehtlai in an lawmpinak le an lawmnak kha statement an chuah mipi zong nih kan hmuh. Mah hnu ah tlawmpal thil a van um i nikhat nihnih hrawng a van a van luan in kan ti ko a van luan i zei thil dah cang ti ahcun CC le CB karlak remdaihnak kong he pehtlai in a karlak ah buainak a ser khotu le buainak a ser cuahmahmi hriamtlai phu an um. Mah hna cu zei phu dah an si ti ahcun CB lei an si. Atutan ka chim tawn bantuk ah ka chim ka chim tawn bantuk in AA le CDF MDF Mara nih CDF Lautu CDF Mara ram tlawn an tim timi kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in zeitindah MDF Mara lei i Vice President a ṭuan ṭhingmi nih a Facebook timeline ah ca a tar i MDF CDF Mara nih tuzingka ah tuzingka online chung ka tar cang bantuk in CC le CB tonbiaruahnak kong he pehtlai in remdaihnak an tuahmi ai lawmnak le cun remdaihnak kan ser lio ah kamhning karlak ah MDF Mara le CDF Mara karlak ah buainak um hlah seh, kahdohnak um hlah seh, ramdaih te tu in hmai kan kar hna lai, kan hlang ṭi hna lai timi kha statement an chuah. Mah statement an chuahmi kha MDF Mara i an vice president ṭhing a hlun nih a Facebook timeline ah zeidah tar ti ahcun Ramdaih buainak ser nan duh lo i kamhning karlak ah buaibainak um nan duh lo ahcun lam rak ka kian u. CDF Mara ram in chuak u. CDF Mara timi kha chia u. A ruang cu amah chimmi lawng si loin MDF Mara zong nih an chimmi si mu. A ruang cu MDF Mara nih kan control-nak Mara ram vialte cu kanmah control-nak le kanmah kuttang ah ummi si tiin khan thlir tlernak an tuah colh hna i biadaw lo ngai an kai a chuak cang. I an vice president Ṭhing zong nih a Facebook timeline ah a tar. Buainak ser nan duh lo cu tutan statement nan chuahmi kong he pehtlai in CDF Mara nih statement nan chuahmi kong he pehtlai in kam hning karlak ah buainak ser nan duh lo ahcun lam rak kan kian u ti kha a Facebook timeline ah a van ṭial ve. Mah nih a langhter duhmi cu tutan CC le CB remdaihnak kong ah hin MDF Mara zong thlak ai tim lo i tel ai tim lo timi a fiang. Chinland cozah CNFA he i fon ding cu MDF Mara zong hi a hna tlak lo ti cu a fiang cici a fiang timi hi mipi nih kan hmuh khawh. An Vice President hlun nih a Facebook timeline saba tar. Cu lawng si loin MDF Mara le AA nih CDF Mara ram tlawn an timi buainak ser nan duh lo ahcun lamrang kan kian uh timi kha a hmurka in a chuak i zeidah chim ka van duh ti ahcun kam hnih karlak remdaihnak kong pehtlai MDF Mara cu an lungthin ah CNF he rianṭuanṭi ding le Chinland cozah pi rianṭuanṭi ding timi ti ṭuanṭi dingmi hi an lungthin ah a um lo timi cu zakhat ah zakhat hmuh khawh a si timi kha tuzan tuzan lei ah pakhatnak ah van chim chih ka duh. A pahnih ah zei phu dan si ti ah cu CDF Kanpetlet. CDF Kanpetlet hin nai nizan tini bak ah AA nih hriamnam a thar an pek hna i training zong thlali an pek cang hna timi ka chim. CDF Kanpetlet le AA karlak pehtlaihnak a fek tuk caah fawi tein cu an chuak lai lo i CC ah na pawng kho lai lo timi cu a fiang. A pathumnak ah Matupi B1. Matupi B1 nih Atutan CC le CB remdaihnak sermi kong he pehtlai in kei cu kai thlak lo, kai tel lo, ka theihpimi a si lo tiah a chim ve cang. Cun pakhat um rihmi zeidah a si? CDF Ngawn dir ruangah Chinland Defense Force dir ruangah CNO le CNDF lei buainak um ve. Salai Thamin amah lei an hruaitu pakhat nih a Facebook ṭham le ca ṭial ve. Atutan mah CDF Ngawn dirmi ruangah hin CNO, CNDF le media le amah hruaitu hna le Ngawn Union Council, CNDF le CNO he a ṭangṭi hna nih Chinland cozah pi an mawhchiat ve. Ramdaihnak an ser hnu ah khakha palinak a si. E a panganak ah zeidah a si ti ahcun Salai Peter Thang nih ramdaihnak an ser hnu tlawmpal ah online chungah bia a chimmi zeidah a si ti ahcun fapa tlau ti bakin Chinland cozah kha a au i fapa tlau ti bakin CNFA kha a ṭhuat hna. Mah lawng si loin an sualnak ngaihchih in an sinak vialte chiatak in kan sinah an kir ahcun zia kan ngaihthiam hna la lo timi biafang kha a fak tuk i fapa tlau timi biafang zong kha a fak tuk caah tutan ramdaihnak kong he pehtlai in Drugs an chui cangmi hi a tlawng lam tlawng lo timi cu mipi thinlung ah um i keimah nih biakhiahnak kan tuahpiak hna lai lo. Nanmah te ra tuak te timi kha kan leh khom hna a si. A paruknak ah ramdaihnak an ser hlan i a cangmi thil a si ko nain tu tiang ah kam hning karlak ah ramdaihnak a chuak rih lo i thawngpang a dai lo. Mah cu zeidah a si ti ahcun MDM Mara plus AA le Brotherhood cheukhat le CDF Lautu kahdohnak hi a dai lo. Kahdohnak cu law se cu a um rih lo nain kamhning karlak in ramdaihnak kum pakhat hmanh a um rih lo i pe an pehzulh lai maw zeidah an thawngpang si te lai timi ahohmanh kan thei lo caah mah zong nih hin atutan ramdaihnak kong he pehtlai in dawnkhang mah thil zong hi dawnkhangtu pakhat a si i lam a phittu thil pakhat a si ve. Le CC le CB ramdaihnak an rak ser cangmi le drafts an tuah cangmi kong he pehtlai in CNC Chinland Council an dir cangmi kong he pehtlai in ṭha tein thil sining pakhat hnu pakhat in kan zoh i step by step in kan zoh ahcun thil hi ramdaihnak hi va chuak hmanh sehlaw Chin Brotherhood chung an dihlak in ramdaihnak he na tel la lo i Chinland cozah he rianṭuan ṭi ding le CNFA CC ralkap he raldo ṭi ding cu an lung ah a um lo. An dihlak in cun a phone kho la lo timi kha cu hlan tein ka rak chim cang bantukin a cang cuahmah mi a si ko timi kha tuzang le mipi sinah fianter chih ka van duh i CC le CB ramdaihnak kong he pehtlai in donkhangtu thil paruk a um timi kha tuzang le nan sinah chim ka van duh. Mah ka chim ruangah hin i rem hna hlah seh ka ti duhnak si lo i ka fuat hna caah si lo. Nain a cangmi thil a si caah khan mipi nih khan an theih ve a hau. A ruang cu tutan remdaihnak an sermi le CNC Council timi drugs an suaimi le an dirmi ruangah hin mipi nih kan zum tuk sual lai i kan thinlung ah kan chia tuk sual i a caan a phak ṭhan tikah kam hnik kan ah buainak a chuah ṭhan sual ahcun hmailei ah Chinland cozah zong kan zum la lo i CB zong kan zum thai la lo. Cucaah zeipaoh hi official a si lo i parliament a si lo caah drafts lawng a si caah khan zeihmanh hi nan lungthin ah fak tuk in ra ruat hlah u law ra chia u hlah ra chia hlah u law nan hna zong ra ngam tuk hlah seh timi kha chim ka van duh bia khi a si. A si ahcun a dang ah ka van kal ṭhan lai. Tu kan ruah ṭhan ding cu zeidah a si ti ahcun Kachin ram ah CNA an tlaihmi hna kha pakhat lawng si rua kan ti i a si lo. Kachin ram ah sac ralhrang nih CNA an tlaihmi hna kha minung pahnih nakin tam deuh an si i tuzing ah pakhat kong cu ka chim cang atu ah an tlaihmi hna hi minung pahnih leng an si i Paletwa lei lawngte an si. Sac ralhrang nih online chungah video an zai hna i mipi sinah lih an chimter hna timi kha mipi nih an theih i online chung zongah video kan chia ko. Mah kong he pehtlai in a pawi ngaingai timi hlei in cu chim awk a um lo. KIA chiatnak le CNA chiatnak lawngte an chimter hna. An chimtermi hna cu mipi nih kan theih ko a pawinak cu a um lo. Nain CNA an tlaihmi hna kha minung pakhatnak pahnihnak in tam deuh a si caah lungthin a nuam lo i ngaih a chia. An ngandamnak ding ca tu ah thlacam bawm hna usih law sac ralhrang kut in him te an chuak khawhnak ding caah kan umnak cu thlacam zong bawm hna usih. An kaltakmi an chungkhar zong Pathian nih a hnem a hnem hna i lungṭhawnnak an ngei i kan dothlennak ca le kan ram sersiamnak ca pei si ko cu an ton awk cu pei si ko cu timi lungthin an ngei khawhnak ding ca zong thlacam bawm hna usih timi kha tuzaan le van chim si ka duh. A pathumnak ah Ngawn CDF dir kong ah Chinland cozah pi CNF le CNA an mawhchiat. Zeitindah mawhchiat? CNFA nih Falam peng ah bawinak ser an duh caah tangka thazaang hmang in CDF Hawl CDF Ngawn Chinland Defense Force an dirter hna timi kha online chungah a khat. Mah kong he pehtlai in CNF LA nih statement an chuah ve cu zeidah a si ti ahcun atutan CDF Ngawn dirmi kong he pehtlai in kanmah kan i thlak lo tiah thawngpang an thawngthanhnak statement an chuah ve. Anmah duhte an dir komi a si i 2024 hna thawng hna seh le ah khan Ngawn lei nih Ngawn ram ah CNA sakhan ra chia a kan ti. Nain sac ralhrang um lonak hmun a si caah a himnak hmun si ko caah kan chia lo i anmah nih a kan request mi le a kan sawmmi zong kan ra tuah lo. E tutan i Ngawn Union Council le ṭangṭi phu hna nih CNFA nih Ngawn CDF a dirter hna timi statement an chuahmi le thawngthanhnak mipi sinah an chimmi kha lih a si, a hman lomi a si tiah Chinland cozah lei nih statement mipi sinah an chuah ve i cathanh an chuah ve timi kha tuzaan lei ah chim ka van duh. Mah kong he pehtlai in Ngawn CDF lei nih cathanh an chuah ve hoi. Ngawn CDF nih zeitindah an chuah ti ahcun tutan Ngawn CDF kan dirmi hi kan dothlennak tel kan duh caah le kan ram le kan mipi huhim le ven kan duh hna caah Ngawn CDF mi Ngawn CDF in kan dirmi a si. Chinland cozah aa tel lo i CNFA aa tel lo i anmah lei nih buainak pakhat hmanh kan cungah sermi an ngei lo. Kanmah duh in dothlennak ah tel kan duh ve i kan mipi le kan khua dirkam kan duh caah Ngawn CDF timi hi kan dirmi a si. Mah kongah Online chungah CNF an mawhchiatmi kha a dik thawngpang dik lo a si, lih thawngpang a si timi kha Ngawn CDF lei nih mipi sinah fianternak an tuah ve timi kha tutan Ngawn CDF dir kong he pehtlai in mipi sinah thawng kan thanh khawhmi hna le kan fianter khawhmi hna a si. Cun a dang thil pakhat cu zei a um rihmi cu zeidah a si ti ahcun TNLA le KIA karlak ah buainak a ra chuak i TNLA lei nih KIA ralkap tam ngai an ra tlaih hna. An tlaihmi hna chungah khan minung 11 cu ṭha tein an chuah ṭhan cang hna timi kha thawngpang kan theih i amah KIA le rianngeitu hna nih March ni thum ah statement mipi sin an chuah i thawngthanhnak an tuah cang. Asinain an thla ko hna nain an meithal le hriamnam an lak chinmi pawl an khirmi ah khan meithal kuang zeimawzat kan ti la cu meithal kuang tampi a tlau i a vaivuan timi kha KIA lei zong nih thawngthanhnak an tuah. I zei si poah ah An dihlak in cun thlar hna lo, minung 11 tu an thlah hna i minung pali an ti maw? Mah hrawnghrang ka cu TNLA kut ah tang rih timi ka chim ka van duh i TNLA cu nan fiannak ding ah KIA he rian a ṭuan ṭimi an sorry Rakhan AA he rian ṭuan ṭimi an si, phu khat an si. TNLA nih Shan ramkulh chungin KIA pawl hin chuak dih hna seh, um hna hlah seh ti a duh i ram a duh caah le a hakau tuk caah le a thin a ṭhat lo tuk ruangah KIA pawl mah bantuk in an sakhan an van lakpiak mi hna le an va vuak mi hna hi a si timi kha mipi sinah chimchih ka van duhmi a si i a tang rihmi ah zeidah a cang te lai timi hohmanh nih kan thei lo caah a hnu ah thawngpang thar um seh le mipi sinah theiter kan rak i zuam ṭhan te lai. A donghnak bik ahcun Chinmi kum li chung kan dothlennak ah zeidah kan tawn ti ahcun kan Chin mipi chungah minung 280 he sac ralhrang kut in nunnak a liam cang. Kum li chung kan dothlennak ah February February thla chung tiang ah minung 228 280 nunnak a liam cang i 450 nih hliam an tuar timi kha Chinram kong he pehtlai in research a tuahtu hna nih mipi sinah thawngthanhnak an tuah ning a si i a puai ngaingai. Kum li chung kan dothlennak ah Chin minung Chin mipi nunnak a liammi le hliamtuar kan tam ngaingai. E zei si paoh ah a tang rihmi ah fimkhur i zuam hna usih law ralring i zuam hna usih. Rul bantukin fim hna usih law zir hna usih timi zong kha tuzang lei ah chimchih ka van duh i tuzang lei kan ruah khomi cu mah vial kha siseh law thaizing zingka tu ah tuzan ah update thar ummi paoh langhter khawh le update khawh ka van i zuam ṭhan te lai timi ka bia ka donghter. God bless you all.